Finally guys, Jirikindeng along nang le along ke. Hello guys, finally konat pen lo pini ke vlogs pangcheng pon pute Doboka area pen, non abang ke Doboka le-et bypass ta kele thulo. Itum dambom dambom non bypass le-et pen ke jangthu chothai ponji pu jangthu epinlo, jangthu chori ponbom dambom lo non abang ke. Non me na-an ma pute Nilbagan le-et pen jangthu chorilo, jangthu ave Nilbagan par. Nilbagan par pen ke arve ta phu ponlo, pen view sita theklong me ning karong lo. View si nang la lo bukan. अभी इधर पे तेल डालेगा हम लोग, तेल डालने वाला। 900 ajangthu thai pon-etlo, anke dak pen extra chepon thulo, mo tovar beng dordeden apu. Ajangthu thai pon ke full ke full pe 900 ta. Non abang ke jangthu thai ta pen ke barlilo. Anke arve ta jangse. Non mai Lanka arlo lut-etlo, main road kalilang, rong ali lo lake. To hello guys, welcome back to my YouTube channel. Lanka non e over bridge karlulo netum sitame. Pini na-an si pali ma pute title ketok pen sitame nangtum chini ponpo. Pen nanglang thu bom non abang ke Lanka over bridge lo. Okay. Non Lanka kelelo pute gari tame vek dun nopikpo, itum auto atum ke lapen chiri dun nangpo, nangke lapu ke license tame dun nangpo. Ne Lanka arlo kelutlo labang ke. La nangpaklang pon-et-elo, si pini ke nanglang thu bom an. Lanka pen nangpar-et non ke kepho cheng arijap nangkelutlo. Lapen pini abang ke ne sitame pholo, Lanka vang pulote mama ma long journey damlo pulote license abang dovek ning, driving license abang ke. Ne sitame pini ke police along pen problem dolo, license nanghangdetlo. Non abang ke Koka langroi an keparpo ne sitame. Konat ma dam pulote pini ke Jirikindeng si dam, nangtum title along kelang pen sitame chini pon-etlo kedi. Lasi pini a-vlog abang ke Jirikindeng kedam a-vlog si nangpaklang pon bompo, dambom aphrang a-bridge lang labang ke, non akimi a-bridge ho pusitame tangdappo, lapen nangtum ta vang-o lapu na the juimepik. Non abang ke Koka arijap sitame nangpar-et pen non abang ke Jirikindeng atovar lo labang ke inglonglo, karluloklo. Non abang ke Jirikindeng atovar sitame pokali saidelo, mepikpik anlo, non ke jui ta juimepik, inglong angsong bo ingsamtop. Lasi kejui me, nangtum sitame mama mama vang hono, non e Jirikindeng sitame tovar mepik mepiklo guys. Non e vang vang pen tovar pen an itum sitame kesanglo pe. Non ke lason auto levek pusitame akhelo akhelo sitame nangthekdun longbomlo lapen ening arongpiklo, lason gari kevek pon sitame akhelo nangjuidun long, mane Jirikindeng ajagat sitame hodai ke nanglang longle apot pini an ke nanglang longchilo Jirikindeng ajagat sitame lapulo. Juime-olo, inglong angsong ingsamdap. Non abang lapu abang ke ali abang, pu an abang ke pokali tangtelang, non si bonai bomlang. Lasi Jirikindeng kele sitame nangpaklang ponpo. Ajagat along sitame asapvet sitame nanglang thu bom pini a-vlog along ke. Ne vlogs along ke nangtum kecharli meme pu ason ke ave. Ne abang ke ne konat ma kedam nangchepaklang pon pu aphansi vlogs abang chongpu ponlo ne sitame, lapen nephan sitame nang support pon bom ma. Vlogs kamonai sitame thek-o-elang lapen kecharli ponlo, charli pon bom pon. Non nangle-etlo Jirikindeng hospital atovar lo lake. Atovar tame henopik. Hospital kedam tovar ta keheno he guys. Lasi ne punu aphan ke Jirikindeng alongsi duty tang police akam. Non ke le-et penlo aro non abang arlo pailutdunpo, lahenlo hospital ke. Adim ke domepik Jirikindeng along sitame. Non ne punu abang hadaksi dolo. Anke ne abang ke daksi kangnilo, kachonghong loklo. Nang le, nang ke punu keso mati di. Lasi punu nang ke. Ada ke stadium lo yo. Stadium le mane field along lo, non stadium mane ne la. Lahai ke kim-et lo. Pu abang ke quarter lo jo. Nek yang adim le dak abang ke. Ke arlo an he pu paklang am phoi ko de. Hala vangbom ke ne punu lo, latum ke ajirpo atum lo.